Nyob zoo na, kuv coj peb los saib Hmoob khawb kev puag tim cov pob kws dawb vog tim no. Kuv muab rub los rau peb saib seb. Tus no yog tus niam na, tus niam tab tom sib zog nrog khawb kev na, khawb txoj kev no ces khawb rau tsheb cav los lawv hu tias tsheb tsi ne, tsheb mos taus los tsheb mos taus tuaj thauj cov pob kws na. Txoj kev no twb khawb puag tom no tuaj, thiab cov pob kws no ces cov xa ntawm tej teb los txog no ces mam li xuas tsheb mos taus xa txoj kev no khawb no ti nkaus ploj ntais puag sab tom no ces tawm puag pem no na. Ces mam raws qhov no los puag tim no ces thauj pawg puag tim no, xa xuas tsheb mos taus xa deb kawg. Tam sim no tus leej txiv tab tom ua dab tsi ne? Khawb pob kws, theej pob kws na. Tab tom theej pob kws yuav xuas tsheb mos taus thauj no sub. Hnub no thooj li tus leej niam no twb khawb ib tag su na, khawb ib tag su tuaj puag tom no deb kawg thiab. Tab sis mas tseem rau siab ntso khawb na, khwv tag zog na txoj kev ua teb nyob sab teb chaws no, tob tob ntxhab xwb ces los ntxhab ntxhab ho khawb kev thauj los yeej nyuab nyuab kawg nkaus li. Khawb tuaj thauj cov raws qhov khawb kev no thiab ib pawg tom no, dawb vog tom no ntau tag zog tom no. Tsis yooj yim li na, ib pliag peb saib seb tus leej txiv thauj pob kws li cas rau li cas. Saib tus leej txiv tab tom theej cov pob kws muab ntim rau hnab, yuav tsaws rau tsheb cav, yuav tsaws rau lub tsheb mos taus thauj mus na. Tsaws kiag, tsaws kiag rau saum lub tsheb mos taus lawm ntag. Ub, co kawg nkaus, nyob deb deb rub los ces co co tas zog, tab tom muab txoj hlua zoj zoj. Thauj txoj kev no tso ua pawg puag saum no deb tag zog. Nyob deb puag tim no rub los rau peb saib xwb na. Ces pom tib tsis tshua khav los peb lam saib, saib peb Hmoob txoj kev khwv noj khwv haus nyob sab teb chaws no na. Tab tom nce tsheb cav ntawd na, zoj tag ces twb nce tsheb cav, seb npaj tiv cav ntag, nws lub tsheb cav los nrov loj tag zog nws lub tsheb no na. Nws muab tho lub qhov thaub ces nrov loj loj, nyob puag tim no ces nrov nkoos zim xwb. Es seb nej mloog seb nej puas hnov thiab. Mus kiag, tom no ces yog ib lub kwj ha tsawv tsawv, xyov puas muaj dej li tsis tau mus txog tid. Tej zaum tsis muaj dej thiaj tuaj laij. Nce toj tag zog, txheem li txheem xwb ko taw. Ko taw ces nta vom rau ob sab xwb ne, qhov nce toj no. Tab sis mas kheev zog yuav xuas nrab qaum ev na, thiaj li xum xa nyuab me ntsis, xuas ko taw pab pab nrog los tsuas tsis hnyav yus lub nrab qaum na. Qhov no ces ploj rau sab tod lawm. Peb mam saib kom tawm puag pem no seb. Pem no muaj tus kwj ha thiab ces thiaj li khawb tas no deb deb puag pem. Tawm plaws lawm. Nce toj thiab kev me me ces thauj ib hnab xwb. Nyuaj npaum li no na, ua teb. Cov no yog tej pob kws xwb na. Xa pob kws los tso ua pawg no tau ib pawg ntau kawg lawm. Tam no ces tab tom muab pob kws tsaws nqis. Tsaws kiag. txiv nws thauj nws ho tus niam ces nws khawb nws kev. Qhov daj daj no ces yog lub kas dej, lub ntim dej haus xwb, khawb pliag tshaib plab ces haus dej. Tsis yog tshaib plab nqhis dej ces haus dej. Thov txim ntau thiab yog hais yuam kev. Khawb kev av mas txawg luag txawg hlo. Ub, qhov no ntxhab kawg, khawb tej zaum khawb nyuaj tsawv thiab. Sab tim no ntxhab kawg, tsis yog tiaj li. Ces tus txiv twb rov qab, cov pob kws twb npaj tuaj lawm, rov qab lem loo tuaj lawm, rau siab tas zog. Pog pem no twb xa tau ob hnub rau hnub no, ob hnub ntau rau hnub no. Yuav tsum keej thiab thiaj li tsa tau tsheb cav, tsheb mos tau thauj pob kws tau txoj kev me me no na. Tsis keej ces tsa tsis tau li, nkag qab kev nkag qaum kev li. Tsis yooj yim kiag ne tsoom saib sawv daws. Txoj kev khwv nyob sab teb chaws Nplog no, txoj kev ua teb pob kws daj. Teb chaws no kuj tsis yog teb chaws tiaj tus ces ntxhab ntxhab ces tsis yog ib qho yooj yim rau peb kiag li. Tab tom tuaj txog rau lub kwj ha pas tag. Nws lub tsheb cav no ces muab rhuav tag, tshuav tib co kav hlau xwb, tej yas tej nws muab rhuav tag. Tseem yas ces dav dav ces tsam ib pliag tsoo tsoo kev tej, tsoo ntog kev tej ces thauj tsis tau. Nws tseem los kho kev kho chaw lem thiab cas, xuas rab hlau huv huv dua thiab. Tsis yooj yim kiag na, tsoom saib sawv daws na, kuv muab yees no rau peb sawv daws pom. Hnub no cov peb tuaj ntais pob kws thiab ces ho tsis khoom lawm ces yuav mus ntais pob kws. Yees rau peb sawv daws tau pom li ntawd na. Hais tias peb txoj kev ua noj haus nyob sab teb chaws Nplog no mas khwv nyuaj tas no na. Hnub no kuj yog ib hnub huab cua zoo kawg tsis tshav ntuj kuj. Tab tom ntxhoo ntxhoo no ces zoo zoo ua teb kawg li thiab ces los so noj su xwb ces noj su tag ces rov qab mus ntais pob kws dua. Hnub no peb tuaj ntais pob kws sab puag tim no na. Ho lawv ib txhia twb ntais pob kws tom no lawm, tsuas kuv thiaj li tseem muab yees ntawd kuv thiaj li tuaj qeeb zog lawm xwb. Peb mam sib ntsib dua na ib tsoom saib sawv daws. Coj peb los saib saib li no rau peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm. Ua tsaug, ua tsaug nej tseem caum caum los txog lub sij hawm no thiab.